Kon leu ta ku Eagle LNG? Ki tempu nos por mira tubonan ta wòrdu korí? Bon punto. Nos tambe ta desea esei lo mas pronto ku ta posibel, asina ku tur e permisonan ta kla. Nan ta hopi leu. Kasualidat awe mi haya un un update di e di e diferente e diferente temanan. Bo tin opstalrecht, lease na RTA, bo tin e bouwvergunning, bo tin temanan di di diferente soort di vergunning, ta otro precario, anyhow, diferente vergunningnan ku ta tin hopi vergunning ya kaba ta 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 otorga, e vestigingsvergunning ta na su luga, ku RDA nan negosiashonnan nan a nan a rond e af, ke men prosesonan burokratiko tin ora ta pone kos tarda, mesun tema di awe mainta na AFA, proseso burokratiko ta ta pone un proseso di saka un vergunning di por un cuestion di un vergunning sali finalmente tarda y loke hende kier ta mas eficiencia, mas efectividad pasobra progreso economico ta rekeri accion awo y esey ta rekeri di mi como minister pero tambe di tur nos departamentonan y tur departamentonan di gobierno pa nos tur ta enfoká riba Minister nos nanishi den un direkshon pa enfoká riba produsí e resultado aki. Nos sektor ekonómiko mester trahadó, mester trahadó kalifiká tambe riba e tema di training. No solamente saka un permiso lihé, pero perkurá pa nos hóbennan ta formá, dirigí riba loke ta e nesesidat di merkado laboral. Den kuadro den kuadro di esei API, nos institutonan institutonan di enseñansa, API, APA, OAA, e diferente bo tin FEPA, Bo tin asina diferente instancianan cu ta duna cursonan, doksopleidingen cu ta den sector priva, cu ta duna cursonan pa nos forma e trahador cu mercado laboral ta exigi y tambe nos kier un trahador cu semper ta dirigi riba duna un bon servicio. Nunca laga E parti mas bunita di loke ta hasi Aruba grandi ta e hospitalidad, e humanidad di tur trahador den su trato na e turista y den brinda servicio na tur hende cu mester di dje den e sector economico na Aruba. Mira un fecha den mente caba? No, te ainda no, pero mi mester traha riba dje, pero atrobe bo ta weten si unda nos pone nos corazon, nos empeño, nos enfoke, nos ta duna resultado. Esaki ta un tema cu ta cu ta Ta kai riba mi schoudernan i mi tin mi lo mi lo ke produci resultado lo mas pronto ku posibel pasobra sektor den e kaso aki AFA pero tur otro sektor mester akshon i resultado awo. Minister kon esaki ta fit den bo lokual ta bo maneho energetiko pa lokual ta entre otro e dealnan ku tin ku Acciona Energia, Eagle LNG, e binimento aki ku por hasi prijs di awa i koriente tambe mas barata. Ta bai ta fundamental pasobra obviamente si duna bo ehempel Eagle LNG ta trese gas for di Merka. Awor ki nos mes ta produci nos mesun gas. Di punto di bista di costo, e gas cu nos ta produci na Aruba ta bay ta hopi menos costoso cu si bo mester trece for di Merca. Anto ta extra beneficio pa Aruba. P'esey mes bida di nos tur ta bay cambia, bida di tur hende cu ta biba riba Aruba. Boso yunan, nan yunan, nan yunan ta bai kambia i mi ke kere ku pa mihó, pasobra mi ta kere ku e rikesa aki den subsuelo di Aruba ta derecho, kon ta bisa, di kada ta patrimonio pa drenta e bida, kartera, hogar di tur famia ku ta biba na Aruba pa generashonnan largu.